Iti panangrugi tayo kabsat kada ito'y panagripaso tayo, iti Sabbath school lesson tayo, kayat minga iti maysa nga naragsak, kinabarang kaplaaw, iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Nabara, kinaragsak ag sipot na masapul at ragsak tayo, simbangpet manen kada tayo ikaldaw nga panaginana. Likudan tayo manen, iti panagtrabaho tayo, iti na malawas. Ket agkakadwa tayo manen, kada ito nga oras, iti panagadal tayo, iti sao nga inted ni Apo Diyos nga insagana iti General Conference nga agpay kada tayo kakabsat. Ket adda tayo iti lesson number 6. Iti paulo na ni Jesus matalek apadi. Pagkararag tayo kakabsat. Man nakabalin amin nga Diyos, agtultuloy iti panagyaman ni ken ka. Agsipod ka pudno kalaunay kadagiti anyaman nga ingkaring kada kami. Tanusi ka iti nang ikari ama, tungpalem dagiti nga kari. Tasi ka iti napudno matalag nga amami. Agyaman kami ta aday ibiyag ken sa lunat ni. Yaman kami ta ented mo kada kami ti gundaway nga agtitipon manen nagkakadwa tapno adalan mi iti napatag na sao. Makipagpakaasi at ama. Ited mo kada kami iti Santong Espiritu tapno maawatan mi iti kayat mo adamag mensaheng agpay kada kami. Kada ito'y nileksyon na inkamadalin. Agyaman kami launay, agsipod ka, kinawusan na kami iti kitalintag ka anak mo. Gapu ka dahi ayat, pinakawan mo ito Diyos. Dagiti basbaso. Agyaman kami, na dinawat mo di kito'y itinaganap mo na Jesus. Amen. Kasi ti kanayon nga daw-dawatek kakausap. Iti panagrugi iti adal tayo. Ket isiryo man dito yung panag-inadal tayo tapno adadupay dagiti gagayem tayo nga mabindisyonan. Kasta digiti raramiden nyo kapsat ket thank you very much. Kasi tinbaga kada tayo kakapsat iti lesson number 6. Kada ito'y adadalin tayo quarterly tayo. Kada gito'y maududing aldaw. Iti damag ti Hebreo. Namuan tayo kabsat nga daytoy ket surat ni Pablo. Sinuratan na dagiti kakabsat tayo nga Kristiyano nga Hebreos. Tadakkel iti parikot da idi. Anya parikot da isuda kakabsat ket maidadanes da. They were persecuted. Gapu kadayjay apamati da. Iti pa nakaidadanes, naggapu kakabsat, iti padadamat laeng nga Hebreo, bagay Hudyo. Taure pa itata, adda ken adadudig iti Hudyo kakabsat, nga saan da nga awaten ni Apo Jesus akas Mesias. Ngem digitoy nga anak ni Apo Diyos, dayjay sinuratan ni Pablo kakabsat. Digitoy digiti imawat kini Apo Jesus kadayjay nga pamatida. Ket naamon tayo nga iti leksyon tayo, ibinsa-binsa kakabsat iti leksyon tayo. Na dayjay damag iti Hebreo nga inted ni Pablo. Ket naintyempuan mo ngagpay kada tayo. Idi imbaga nakakabsat nga ni Apo Jesus ket Dios. Imbag agsipod ta iti tiyempo ti Hebreo kasmet iti tiyempo ti data. Datayo ket maumumsi, datayo ket mabudwa iti panagpamati tayo. Gapu agtaadda pay laeng iti kas idi nga saan nga umawat wenno handang inawat ni Apo Jesus akas Dios. Insurat ni Pablo kakabsat nga ni Kristo isu iti sentro dayjay a panagpamati tayo.
Ket ni Jesus isumot lang iti sentro dayjay nga mangitid kada tayo. Iti inanama kadayjay nga panakipagrelasyon tayo kenkuan. Gaputan ni Jesus isu dayjay na ikari nga anak. Inpadto ta insao ni Apo Dios iti garden ti Eden iti Genesis 3:15. Dayjay kunana ti English the seed nga aggapunto kadayjay babae nga isunto iti mangparmek kadayjay seed kapututan met ni Satanas iti dakkel a panagbinungsong kakabsat gapu ta ni Jesus isu dayjay nga fulfillment dayjay akari ni Apo Dios isu nga rod ti ayan ti inanama dagiti Hebreo. Insurat pa ni Pablo basbasa iti table of contents daytoy pagleksyonan tayo. Insurat pa ni Pablo kabsat nga ni Jesus isu iti kabsat tayo ang matalek. Inyasideg ko daytoy nga leksyon. Lesson number 4. Idi inusar ko. Inusar tayo dayjay panagsasao tayo kabsat nga Ilocano dayjay sao iti maysa a kabsat nga isu iti manong. Iti manong ket kitain na iti pagimbagan dagiti kakabsat na. Ti manong i sakripisyo na ti ambisyon na nga agpaay kadagiti kakabsat na. Ket naadal tayo idinapan alawas kapsat nga ni Jesus isu iti mangmangted iti panaginan. He is giving rests. Naadal tayo nga dati duwa nga itid na a panaginan. Panaginan iti na espirituan. Isu dayjay panangwayawaya na kada tayo manipod iti pannakaadipen tayo iti basol. Kenjay panaginana nga isuti inted na iti tunggal lawas every week nga ijay ni kapito nga aldaw. Adda iti inana nga kasapulan tayo. Katagyaman tayo kakabsat. Ta iti isret ni Pablo manen ang naimbag adamag ket isu di leksyon tayo, lesson number 6. Ni Jesus ti matalek apani. Iti paset a mayulo kabsat, masarakan iti Hebreo 7, versikulo 26. Ta iti kangatuan apadi, ana ipaay kada tayo, santo, awan basol na, di natulawan. Adayu kadagiti managbasol, ket naaramid anangat ngatungem kadagiti langlangit. Anyan kakabsat nga nagsayaat nga dayjay anangato apadi tayo. Ket kastoy iti panangiladawan ni Pablo. Tumuna nga saludsod kakabsat. Apay akasapulan tayo tipadi ng nangruna dayjay matalek anangato apadi nga ni Apo Jesus. Umuna nga kahit ko nga ibaga kabsat. Ti kababalin iti Diyos. Anya kababalin ti Diyos. Ti Diyos isot ayat. Iti kababalin kakabsat iti ayat. Ket kayat na nga kadwana dayjay ay ayaten na. Adda dayjay panagsasao tayo nga Ilocano kakabsat. Adda iti sakit nga narigat nga maagasan. Sangka nga mapandya doktor, please. Ti sakit nga ibagbagak dayjay iliw. Iliw. Ngano iti maysa nga tao agsakit iti iliw. Iti agas na laeng
masapul nga mapan kadayjay nga iliwin na. Mawatan nyo kakabsat. No adda ko maitimay sa nga baro, ket adda itimay sa abalasang, adda dayjay relasyon da, nga dayjay kung kunada kakabsat, LDR. Mawatan nyo, nang nagruna na da kayo tagtutubo. Long distance relationship. Narigat na minti na rin kakabsat, dayjay long distance relationship. Anya ti kasapulan. When mabalin ita tada, data cellphone, mabalin kay nga agtungtong, virtual. Ngam awan kakabsat, iti. Sukat na, dayjay, ag kadwa, face-to-face ko na tayo. We have the terms now. You have face-to-face, kadamay di virtual. Awan iti sukat na, dayjay face-to-face kakabsat. Isu nga sikang nga mailiw, apan mo nakitapin dayjay ililiwan. Apay kakabsat nga kastoy iti inbagak nga introduction iti leksyon tayo. When ta idi nga pinarswa ni Apo Diyos iti tao, iti panggap na ket adda dayjay agtultuloy apan nagkadkadwada, they will be having a living fellowship. When adda iti relationship, ngam kasapulan iti fellowship. Anya nga ron kakabsat tinapasama. Nagbasol iti tao. Naiyadayo. Listen, look at my fingers. Adadtoy ni Apo Diyos, adadtoy iti tao. Idin ang nagbasol iti tao, naiyadayo iti tao, manipod kanya Apo Diyos. Man was separated from God, the God of love. Gapu iti basol. Ket iti bunga iti basol, saan tayo nga matungpal dayjay bilin ni Apo Diyos. Ket gaputa saan tayo ang matungpal dayjay bilin ni Apo Diyos. Saan tayo magkakabsat nga maisubli kadayjay nadadael broken relationship kanya Apo Diyos. Kasapulan dayjay mangibaet kada tayo. Mangisubli kada tayo. Mangiasideg kada tayo. Kadayjay Diyos nga isu iti santo ket datayo iti managbaso. Iti background na daytoy kakabsat, isu nga inted ni Apo Diyos dayjay sanctuary service iti letang. Kunana ni Apo Diyos ni Moses, build me a sanctuary that I may dwell among them. Dayto iti Diyos. Wen saan tayo nga makita, gapu iti baso, ngem kayat na nga makiadda, makinaked kada tayo. He would like to reside with us. He would like to abide with us. Isu nga itigiti Hudyo, sursuratan nga rin ni Pablo, itigiti Hudyo, dagiti Hebreo, amuda dayto ikabsat. It was very clear to them. Ket iyunay-unay namanen, italmed namanen, dayto prinsipyo iti kinapadi. Tammo dagiti Hebreo, dayjay sanctuary. Idilit ang ammo dagiti Hebreo, ti templo ni Solomon iti Jerusalem. Isu nga, iti sumarunong masulod tayo, ket sirken tayo ti leksyon tayong kakabsat. Apay nga rod, nga ni Jesus isu iti padi, nangato a padi, nga kasapulan tayo. Agyaman nagkakabsat, daytoy nga saludsod, ket inikan iti pagleksyonan tayo, iti upat. Inadaw ko, right from the book of Hebrew, chapter 7. Daytoy leksyon tayo ni Jesus, ti matalet apadi. Anya di saludsod, apay nga ni Jesus, isu iti nangato apadi akasapulan tayo. Umuna,
ni Jesus ket isu iti Diyos ang naglasag. I will always refer to this. Daytoy iti pundasyon kakabsat nga inkabil ni Pablo maipanggep ken ni Apo Jesus. I will always refer to this. Isubli kayo kabsat dayjek sao ni Apo Diyos, ti Diyos Ama, nga insurat ni Pablo. Iti Hebreo 1:8. Ngem maipapan iti anak kunana. Ti trunong o Diyos mataginayon awaning gana. Ket ti sentro ti inalinteg, isu iti sentro iti pagariang. Anyan kakabsat nga deklarasyon iti Ama. Daytoy a Diyos nga inayaban na nga anak. Tapno mabalin nga aramidin na dayjay misyon na. Kasdi inadal tayo tinaikari nga anak. Daytoy nga Diyos anak. Imay naglasag. He was incarnated. Kunana ni Juan, ti Verbo idi nga dayjay punganay. Isubat laeng ti Verbo nga Diyos. Ket daytoy nga Diyos nagbalin alasag. Nakita da, nangegda, nakadkadwada, ket inbagada nga nakita mi iti dayag iti Ama. Kadayjay nga Verbo nga naglasag. Dayjay kakabsat iti kinapudno tayo. We need Jesus as our high priest. Ta umuna isu na Diyos. Mikadwa nga rason, ni Jesus ket naipada ken ni Melchizedek. Ni Melchizedek kakabsat ket ari nga ngato apadi iti syudad iti Salem. Malagip tayo nga iti libro iti Genesis. Naipadamag kini Abraham na apan da ginubat iti syudad nga ayan ni Lot nga isu kakabsat iti kaanakan na. Ket apan nga insalakan ni Abraham ni Lot. Ket inarmek na babaen iti tulong ni Apo Dios dagitoy nga ar-ari the kings of the plain. Ket idin kakabsat nga agsubli sinabat isuna ni Melchizedek. Basahin tayo ti in record. Manipod ka dito yung reference iti Genesis kabsat iti in record ni Paul. Hebreo 7:1 ingana iti 3. Tadaytoy Melchizedek, ari ti Salem, padi ti Diyos akangatuan unay, isu iti nang sabat ken Abraham, idi nagawid iti panang parmek na kadagiti ari, ket binindisyonan na. Ket ni Abraham, imbingay namet kenkwana, ti apagkapulo dagiti isu amin. Ta, umuna, ti nakaipapanan ti ari ti linteg, ken sumaganad ari ti Salem, nga isu ti ari ti Kalna. Verse 3, awan amana, awan inana, awan kapuunan na, ket awan pagrugyanan na, kadagiti alaldaw, wenno tunggal biyag na. Ngem na aramid nga umasping ti anak iti Diyos, ag taeng apadi iti agnanay. Anyan kakabsat nga nagpintas nga comparison adadtoy ni Melchizedek, adadtoy ni Apo Jesus. Ni Jesus, anya dadalin tayo, amatalet apadi. Adadtoy kakabsat ni Melchizedek. Kita nyo di kaya nga inted ni Pablo
nga kababalin karakter ni Melchizedek. Awan amana, awan inana, awan kapunan na, awan pagrugyanan na, kadigiti aldaw na. Anya itiket ng asawa. Gamin kakabsat itos usarin tayo ditoy, akas di inusar tayo, iti naglabas nga leksyon tayo. Dahil sa unga firstborn, inlawlawag tayo, dahil kay papanan na, dahil firstborn. Ibagamit, takagkanayon nga ibagbaga tayo. Dahil John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten. Nailawlawag tayo nga ni Apo Jesus, nagbalin nga bigaten san, idi nga inmay, akas kada tayo. Ngem idi nga isuna iti berbo. Ket itata at dapay laeng di kinaagnanayon at Diyos na. Ta saan nga rod kakabsat, anay kat di kina Diyos na. Pudno launay, di inbaga ni Pablo. Ket awan ti pangrugyanan dagiti aldaw na. Eternity has no beginning. Eternity has no end. Dejay ti imbaga. Isu nga naaramid nga umasting ti anak iti Diyos agtaeng apadi iti agnanayon. No tikit kitain tayo kabsat. Dejay stature takder ni Melchizedek. Manen, kahit kung ibaga nga iti sinuratan ni Pablo, digiti Hebreo, they have a background with the word Melchizedek. Taadda kakabsat, dagay ari iti Salem. Ti kapital, iti Israel was Jerusalem. Ta iti capital kabsat, it is in Tel Aviv. Ti kapital iti Israel, ijay Jerusalem. Iti ayan iti templo ni Solomon, adda ijay Jerusalem. And because they were living with the system of the priesthood, dagitoy nga Hebreo, they know by heart the ijay doktrina ni Melchizedek. Ket idi kakabsat nga inusar ni Pablo daytoy nga example nga ni Melchizedek nga inya sidag na ni Kristo nga isu iti nangato apadi tayo. Dagitoy akakabsat tayo nga Hebreo, they are now Christians, appreciate so much dayjay nga inbaga ni Pablo katapat. Taasidag kanyada dahil nga kinapudno. Nga ni Jesus, anya, ket naipada kini Melchizedek. Iti mikatlo kakabsat. Nga inted ni Pablo, kaligito'y nga kakabsat tayo nga Hebreo. Masarakan iti versikulo 11, iti kapitulo 7, iti Hebreo. Ni Jesus ket naberton. No nga rod, ti kinananay adda iti kinapadi. Dagiti Levitas, tagapu kadakwada, dagiti umili inawat da iti linday. Anya pa iti pagkasapulan, ti panakadda iti sabali, a kinapadi, akas ti kinapadi ni Melchizedek. Ket saan anaibilang akas kinapadi ni Aaron. Again, here is a comparison and contrast. Ni Jesus ket nabertod. Among sa udayay nabertod kabsa. It is effective. Kumanday ito'y panawin itata, panawin iti panagsaksakit. With the changing of weather, datay ko kabsat iti umuna nga Sabbath iti February. The cold breeze ket adda pay laeng katatayo kabsat.
Kaday ito nga lawas, gapu kaday jay kunatayo nga LPA, Low Pressure Area, at dati simbrot na bagyo. Umay dahi panagtudo. Kat nakuyam itagmalag, no dado may tinapudo, biglang agtudo, with this changing of weather, umay kadatayo dahi panagpanatay, indunukan panaguyag. Gapu iti panagpanatay ken panaguyag, umay maten dahi panagamak. At taadapay laeng dahi virus kakabsat, iti COVID-19. Ket intunno, aguyag, ag guriguren, kasapulan tayo kakabsat, iti agas, iti saludsod, na bertud kadiday nga agas. Is the medicine effective? Kaday agdama, nga imay asakit kada tayo. Iti saludsod ko itatay nga umuna. Apay akasapulan tayo iti padi. Itintid ko arason kakabsat, gapu tamanagbasol tayo. Gapu ta saan tayo amatungpal, dagiti bilbilin ni Apo Diyos, kasapulan tayo iti padi. Intid ni Pablo, ti kinapadi dagiti libitas, adadtoy ni Aaron. Anya iti nagdumaan ni Aaron ken ni Melchizedek. Anya iti nagdumaan ti kinapadi ni Aaron ken dayjay kinapadi ni Apo Jesus. Ti saludsod ni Pablo, anya pay iti pakasapulan tayo iti sabali apadi no nabirtod dayjay a kinapadi ni Aaron. Kasapulan tayo iti sabali apadi nga isu iti nabirtod. Tapnong maalat tayo sumbat daytoy kakabsat a problema tayo tata. Apan tayo dayjay may kapat a rason sa tayo subyen, pagkaduaan tayo dayto ingi-discuss. No apay nga ni Apo Jesus isuti nas nato apadi tayo, iti may kapat a rason ni Jesus ket santo. Iti kakabsat paset a mayulo tayo. Isu iti ayan iti sumbat dayjay saludsod nga ni Jesus na bertod. Anya problema tayo, problema iti paso. Kita antay kabsat, dayjay versikulo 26. Ta kastoy iti kangatuan apadi, ana ipaay kada tayo. Santo, awan basol na, di natulawan. Adayo kadagiti manag basol, ket naaramid anangat ngatungem kadagiti langlangit. Adda iti lima kabsat. Ulitan. Kunana ni Pablo. Santo, muna. Mikadua, awan basol na. Mikatlo, di natulawan. Mikapat, adayo kadagiti managbasol, ket naaramid ananga ngato ngem dagiti lang langit. Anyan jay inbati tayo asaludsod, apay akasapulang tayo iti padi. Nga saan aday jay kinapadi ni Aaron ken dagiti Levitas. Now let's have the comparison and contrast. Ti kinapadi ni Aaron ket saan a perpekto. Taapay ni Aaron managbasol akas kada tayo. Ni Aaron natulawan. Ni Aaron haan nga santo. Ni Aaron kakabsat. Ket kapada tayo. Iti nagdumaan laeng ni Aaron ken dagitoy nga Hebreo. Katungtong nga ni Pablo dagiti Hebreo tinagdumaan na lang ti tribo iti Libita
pinili ni Apo Diyos nga agserbi iti templo. God chose them. Gaputa pinili ni Apo Diyos dagitoy nga Levita. They were set aside. They were ordained. Dagitoy iti mangiyasideg, mangibaet, kadagitoy nga sangapulo ket maysa nga tribu iti Israel. Iti saklang iti Diyos. But they are the same. They are brothers. They are sinners. Tapno kakabsat maidumduma dagiti Levita ngem dagiti saan apadi. Ni Apo Diyos inikan na isuda dayjay kawas. God gave to Moses no kasano iti pannakaaramid dayjay priestly robe. No anang nang runa kakabsat kini Aaron ta iso nang rod iti high priest. Kitaan tayo nga kasapulang tayo iti nabertod effective nga padi nga isuna ni Apo Jesus. Apay suna santo. Madaydayaw kumata isuna santo. Ta isuna Diyos. Iti uneg iti iglesia, uneg ti kapilya. Kang kantahin tayo, worthy, worthy is the Lamb. Dayjay nga Jesus, nga isuna ti Kordero. He is worthy to be worshipped. Ijay libro ti Apokalipsis kabsat, intun no malukatan, agdayaw, dagiti papanglakayan, agdayaw dagiti anghel, agdayaw dagiti maurnong to, nga umariwag-wag anay salakan, sikak ng siya kapsa. Tapay, Jesus is worthy to be worshipped. Isuna nga rupot Diyos, isuna nga rupot Santo. When isuna ket na suliso, thank God, awan iti basol na. Gaputa awan iti basol na. Saan nga natulawan? He is blameless without blemish. Dahito iti kahit kukabsat kapag inadalan tayo, tapno masapul nga mailawlawag kada tayo. Nuna ito, digito'y nga talon kakabsat nga nasayata kababalin. Suna santo, awang basol na, di natulawan. Ngam apay nga inusar ni Pablo. Adayo kadagiti managbasol. Kasano nga balin apadi? No isuna ket iyadayo na kakabsat iti bagina kadatayo. No, ang nakasya. Iti ibagbagan ni Pablo, he was making a contrast. Iti kinapadi ni Aaron, kenti kinapadi ni Melchizedek, nga isuna ni Kristo. He was making a contrast. Anya iti contrast na, daytoy managbasol, daytoy adat itulaw na, daytoy saan nga santo. Adatoy met ni Jesus, isuna santo, isuna saan ang natulawan, isuna awang basol. With this comparison, inbagana ni Pablo, nga ni Apo Jesus, adayo kadagiti managbasol. If you compare the priesthood of Jesus Christ to the priesthood of Aaron, iti baga ni Pablo, adayo kadagiti managbasol. Apay nga tayo. Anya iti masapul nga isakripisyo dagitoy apadi. Anya iter aramiden dagitoy nga apadi. Ammo dagiti Hebreo kapsat. Ket agragsak da idi na ibaga ni Pablo nga adayo ni Jesus ngam dagitoy nga papadi. That they saw in their actual experiences the services in the temple in Jerusalem.
Taammo damay the services of the sanctuary. Iti ayan ti problema, dahil problema iti basol. Ket iti kayat ni Apo Diyos asulbaran, dahil iti problema iti basol. Dati supapak iti basol, isu ni patay. Dati supapak iti basol, isu iti nangisina kada-kada. Kada tayo kini Apo Diyos. Iti supapak iti basol, saan tayo nga anya matungpal iti linteg ni Apo Diyos. Ngam inted ni Apo Diyos, ni Jesus nangato apadi. Ket nabertod sulbaren na daytoy a problema tayo. Adabasol tayo, bueno. Dayjay nga padi, nangato apadi nga ni Apo Jesus. Saan nga dayjay dara kakabsat iti animal? Iti itugot na, iti unag ti templo. Mismon nga ti dara na isu iti inbayad na kadagijay abasbasol tayo. So na ito. Dayjay dara iti padi nga awan basol. Santo. Di natulawan. Isu iti naidaton. Tapno solbaren na. Dayjay problema tayo. Napakawan iti basol tayo. Ngem, dayjay nga panakidangadang tayo. Kadayjay nga saan tayo ama panakabalin, awan panakabalin tayo. Nga tungpalin iti lingtad. Jesus said, no ay ayatin da, tungpalin iti bilbilin. Kunana mo ni Pablo, babaen ken Kristo Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kabailak iti amin. Agramanen kadayjay panagtungpal iti bilin. Ta saan nga dato yung timnang tungpal di bilin tapno. Awaten na tayo ni Apo Diyos, ti Diyos Ama. Saan dadayjayen kinalintag daytoy nga anak na nga isu iti nangato apadi tayo. Isun iti awaten iti Diyos. That is now the substitute tayo. Insuno na tayo iti cross. Isuno na tayo manen nga iyasideg na tayo iti Ama. Gapu ta isuna iti nangato apadi. Naawatan tayo kabsat dayjay pasit na adayo kadagiti managpaso. Saan na nga kaya nga sa nga kasalalagay nga adda iti sakit iti maysa nga tao. Ito yung kasalala dito tiyempo lang yun kakabsat iti COVID-19 tayo. So panahon tayo. Let's not take another example. No, dati aguyag in our mind when we bagata uy ada COVID mo. Anya kun tayo distansya amigo. Adaywan. Miya po Diyos ko na ada basol ada sakit mo anak ko. Nakarkaro pa yung COVID. Taday takit awan agas na. Hamong nga maagasan. Ito takit agdidinis kas tayo. Anya iti agas na dahito sakit. Dati ganyan mga ibaga, kasto, ito mga ibaga, tikas dyan, hamong ramidin, tikas na, ramidin, tikas na. It's still a debate. But the good thing is, God has given us the freedom of choice. And with the leading of the Holy Spirit, when we pray, Apo, anya itikal, payat mo nga ramidin. God will lead us to the solution. Kasjay iti baso. Ni Apo Jesus nangato apadi tayo. Isulaten iti nabertod nga agas. Kabailak atong palen. Tasaanen asyak iti mangtungpal. Dayjay nga Jesus nga babaen ti Santong Espiritu nga agtaeng kanya. Kabailan tayong katungpalan. Umay kakabsat dayjay panagbalbaliw iti panagbiag.
There was a time nga awan pay dayto nga nangato nga padi ti panagbiag tayo. We hate the law. Ay, niya day tangalintag. Isuro tayo nagaputa sa antay amatupal. Ikatemon, awan mo talintag. But Jesus said, hagtultuloy day tangalintag. Inga nang adda iti langit, inga nang adda da iti daga. Uray may sa nga tulnay, uray may sa nga huta, kaday tangalintag saan ang mapukaw. Let us not put the problem of our inability to obey the law. Nga ikatentay jalintag. Tanangitid ni Apo Diyos kakabsat. Iti solusyon. Anya tinusar direksyon to na bertod. Effective. Nga intun no addan ni Apo Jesus kada tayo. Ayaten tayo meten da jalintag ni Apo Diyos ngintid na katatay. Saanen nga isu ti aramiden tay apambar ken rason. No di kedi I rejoice, O Lord, kunana ni Ari David, agragsakak o Diyos kadagit ang alilintan. Makita yung kapsat tayo dyan, panagbalbaliw, iti kapadasan tayo, gapo ni Kristo nga nangato apadi tayo. Naramit kapsat. Without studying this, we have already that experience. Ngam dayto nga panangadal tayo, dayto leksyon tayo nga may kanem, ni Jesus matalik apadi. I believe, and it is my prayer, it strengthens the jay apan nagpamati tayo kini Apo Jesus. Kaya't ko kakabsat na itid iti Samarina. Ang payakasapulang tayo ni Apo Jesus when taiso ken iti Ama isuda ti ayak. Mikadwa, na isina tayo kadagitoy nga Ama ken Anak ken ti Santong Espiritu gapu iti basol. Ket gapu ta managbasol tayo hantay matungpal iti bilin ngem nangited ni Apo Dios iti sumbat. Usarek jami katlo nga rason. Sumbat anaberto isuna ni Apo Jesus. Taapay ni Apo Jesus Diyos. Taapay ni Apo Jesus ket naipada ken ni Melchizedek ari ng ato apadi iti sala. Ni Apo Jesus ket nagbiag ana santuan. Awang basol na natulawan at nga natulawan. Taisuna dayjay na bertud nga agas kada iti problema iti basol tayo. In conclusion, kayat ko kabsat nga basaen ti inbaga ni Ellen White. The SDA Bible Commentary, Volume 7, page 931. Ni Kristo ket agwanwanwan. Amuna amin ang maipapan kadagiti dadagsen tayo. Dagiti pagpeggadan tayo. Dagiti paladingitan tayo. Dagiti kenpunwen na itingiwat na kadagiti argumento nga agpaay iti panagbiag tayo. Iyat na detay iti pagbaitan na kadagiti kasapulan iti tunggal kararwa. Iti inaramid na iti kasasaad ni Pedro. Ket mangibait kada tayo punuen na, tingiwat na, kadagiti argumento amang isuro tinasuot, nasulisog, amang palagda, ama ibusor kadagiti panulisog ni Satanas. Ipataros na iti tunggal tignay iti kabusor. Ibilin na iti urnos iti paspasama. In summary, Jesus, our high priest, is watching us. Intun no sumrek tayo kakabsat kadayjay panagbaso in the hour of our temptation. Amuna ni Apo Diyos.
Ammo ni Apo Jesus. Tapay. Just in our past lesson, isu na dadya kabsat tayo. He was tempted like us. Lumiti pagyamana, he didn't sin. Awang baso niya. Katagsipod ta ay aywanan na tayo. Intunno agpeggad tayo. Intunno. Addan iji kabuso isang wanan tayo. Let us remember. Isuna dahi mangibaba at kada tayo. Itid na kada tayo dahi jay nga aramiden ni Satanas. It is very hard if you don't know the tactics of the enemy. Tapay, dayjay amang suliso. He is a deceiver, mga lilaw. Umay kanya tayo anasaya. But at the end, kasalala dyan baga ni Ari Surumo, intun kamaudyanan na sumipet akas karasakay. That is sin. That is Satan. Ngayon tibagana ni Apo Diyos, ipataros na ititunggal tignay kaya kapuso. We will become more watchful. Tapay at dadadya na nga to apati tayo. Nga babayan ti Santong Espiritu, isuka kamsa, iti mang tultulong kata tayo, iti naldaldaw. Agyaman na kada ito yung eleksyon tayo. Nga ni Jesus, iti matalek, apadi tayo. Agkararag tayo kamsa. Agyaman kami ama kada ito'y nga oras at nagkakanwan. Nang nangruna ama, agyaman kami. Kadagiti kinapudnong inted mo kada kami. Nga ni Apo Jesus na anak mo, isu iti nangato apadi, nga mangibabait kada kami. Na bertod nga mangsulbar iti problema mi, problema iti basol, problema iti kinakapsot mi, o problema iti patay nga inted ti basol kada kami. Tulungan na kami o Diyos nga mangkita kag ni Apo Jesus. Tulungan na kami. Tapno digiti panagbiag mi tinaldawal daw. Ket maaramid nga iti Santong Espiritu nga mangidaldalan kada kami. Agyaman kami o Diyos nagtultuloy nga panagyadam kada kami. Agyaman kami Ama, dadigitjay nga panangikarkararag mi, nga dadigiti kakapsat mi, nga isuda ket nagsakit. Ama, saan mo isuda nga binaybayan? Inagasam ket nauwanan dan bigito yung parpari ko. Itultuloy mi nga dawat ng Diyos. Nga nubilang nga dadigiti kakapsat mi, kapamatyan mi, nga isuda ket at dadapay laeng nga at dati marikrik nadang sakit. O Ama, agasam ka di isuda. Agyaman kami tel daw mo anasantuan. Agyaman kami tigundaway, nagdaydayaw kami itinasantuan anagan. Agyaman kami Ama, iti agnanayon ng ayat mo kada kami. Itinagan ni Apo nga Jesus, nga isu itinangato apadi mi, dawatin mi digito. Amen. Pinanay. Ayayatin na kayo kapsat, nang nangruna ayayatin na kayo ng Diyos. Ingana nung may ngalawas manen, Diyos tagina. Thank you very much and happy Sabbath. Please keep safe. Tapno day jay na panagbiag tayo, mananam tayo tiragsak, nagtultuloy na mangkit-kita day jasidegen na panagawit tayo. Ije baro akanaan ngayon sa gana ni Apo Diyos na apay.